Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, kompromete tinan 5 tuirmai sei apoiu kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2027 to'o 2032 husi jerasaun foin-sa'e. Tenente Jenerál Lere Anan Timur informa lia hirak ne'e ba jornalista sira iha nia entrevista hafoin serimónia selebrasaun aniversáriu Komponente Navál ba dala 20 iha Hera, kuarta-feira, loron 12 fulan Janeiru tinan ida-ne'e. Ha'u bele dehan katak, ha'u prezidente, ou la prezidente, 2027, ha'u sei apoiu ha'u-nia kandidatu joven. Agora ha'u seidauk tama naran, temi naran, mas ha'u hanoin ona, joven ida ne'ebé mak sai ha'u-nia kandidatu ba Prezidente da Repúblika. Ida-ne'e mak ha'u-nia hakarak. Xefe Estadu ne'e mós reafirma, seidauk iha serteza atu kandidata an ba Prezidente Repúblika períodu tinan 2022 to'o tinan 2027. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.